Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәыӷра». Ишыжәдыруеиԥш, иҟан убас еиԥш аамҭақәак, Ҭырқәтәыла, мамзаргьы аҳәаанырцә инхоз аԥсуаа, Аԥсны инхоз аԥсуаа рылабара дара жәҩангәашәԥхьарак ианырзаҩызаз. Усҟан еибадыргас, еицәажәагас ирымаз рашьцәеи дареи асалам шәҟәқәа ракәын ирыбжьысуаз, асалам шәҟәқәа. Иахьа Анцәа иџьшьаны ҳаимадара, ҳаибабара амҽхак аҽарҭбааит. Иаҳҳәарц ҳалшоит, еибаԥшаауа иалагеит еицәыӡхьаз аишьцәа, аижәлантәқәа, аԥсуа жәлар. Уаха ҳара ҳдырраҭара далахәуп абызшәадырҩы, афилологиатә наукақәа ркандидат, Москва ақалақь аҟны инхо Ирина Борис-иԥҳа Басариа. Ирина Борис-иԥҳа еснагь ари аус дҳаҵҳаҵо дашьҭан, Ҭырқәтәыла, Сириа инхо аԥсуааи лареи аибабара асалам шәҟәқәа рыбжьан. Урҭ асалам шәҟәқәа иахьа дрыхӡыӡаауа, ишырҳәо еиԥш, лыбла ҷыц еиԥш ихьчо ҳара ҳредакциахь илыман дымҩахыҵит. Убри азын ҳалзыӡырҩып, ажәа лаҳҭап. Ирина Борис-иԥҳа, ишԥаҟалеи, раԥхьа шәара шәшьаҿа Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рахь, мамзаргьы Сириа инхо аԥсуаа рахь? Ҳара иаҳдыруеит, абра ҳаԥхьагьы иаҳбоит, даараӡа ирацәаны асалам шәҟәқәа шьҭоуп. Иарбан шықәсоу ахы аныҵнах шәеицәажәара? Иҭабуп даараӡа арахь сахьаашәыԥхьаз. Аԥсуаа Ҭырқәтәыла инхои сареи ашәҟәқәа ҳабжьалеит раԥхьаӡа 1973 шықәса инадыркны. Раԥхьаӡа абра Маҳинур Папаа-ԥҳа данаа, лыԥшәма, адвокат Раҳми Ҭунеи лареи еицны, абарҭ роуп раԥхьатәи ажәҵысқәа Ҭырқәтәылантәи иԥырны Аԥсныҟа иааз. Усҟан иаумахеит аԥсуаа ҳзыҳәан, ҳаизеит Аҟәа зегьы, ҳарзыӡырҩуан. Маҳинур иаҳзаалгеит убасҟан, 1971 шықәса рзы иҭыҵыз Омар Беигәа ишәҟәы, ишәҟәы ҿыц «Абхаз митолоџьиси анаҷми» ҳәа захьӡу. Убри усҟан аԥхьашьа ҳаздырӡомызт, алфавитгьы ҳамамызт, насоуп Омар Беигәа иалфавитгьы ааишьҭит, аха раԥхьаӡа аԥсышәала убри ашәҟәы зырцәажәаз Маҳинур Папаа-ԥҳа лоуп, абри афольклор материалқәа убри ашәҟәы иагәылаз аԥсышәала даԥхьаны ианаҳзеиҭалҳәоз, усҟан оумашәа иаҳбон ҳара зегьы. Абра аредакциа аԥхьа, Аԥсны ҟаԥшь аредакциа аԥхьа ҳаизеит. Ара иааит астудентцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа, анаукатә усзуҩцәа, даара, даара интерес рзаҵан, иашала абри аиԥылара. Ашьҭахь ашәҟәқәа ҳабжьалеит, Орҳан Ашамбеи сареи ашәҟәқәа ҳабжьан, нас Ирфан Атәанба, нас Орҳан иԥҳа, Ашамԥҳа Зерин ашәҟәқәа сзылыҩуан. Убас, убас, аматериалқәа ԥыҭк еизаагеит. Уи ашьҭахь сара Ленинградҟа санца аспирантурахь, аҵара сҵон хышықәса, апрофессор, афилологиатә наукақәа рдоктор Турчанинов Георги Федоров-иԥа иҿы. Убра ҳаибадырит Аҳмаҭ Қәыџьба иашьеи сареи, Мунир Бақьыр ҳәа захьӡыз, Сириа дынхауан, Ленинград дааны дыҟан. Сириа инхома, Ҭырқәтәыла инхома ҳашьцәа ахьыҟазаалакгьы, сара агәра згоит абрахь рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра шырҭаху. Ари ианыԥшуеит дара уанрацәажәо, ари ианыԥшуеит рышәҟәқәа, ианыԥшуеит русқәа иҟарҵо, Аԥсназы имҩаԥырго. Дара есқьангьы аԥсуаа ркультура иазҿлымҳан, анаука иазҿлымҳан, Уи убаратәы иҟоуп, 2009 шықәса рзы Ҭырқәтәыла иҭрыжьит Георги Федор-иԥа Турчанинов ишәҟәы ду, аурысшәала «Открытие и дешифровка древнейшей письменности Кавказа» ҳәа захьӡу. Абри даара дазҿлымҳан Омар Беигәа. Абра иануп ишәҟәқәа рҿы, убас иҩуеит исалам шәҟәқәа рҿы, даараӡа сбыҳәоит, пату иқәшәҵала, шәеиҷаҳала, Турчанинов. Избанзар, сара избоит, иҳәеит, абри абхазоведение ҳәа изышьҭоу иара иаҟара иазҿлымҳау аӡә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом ҳәа убас иҩуеит. Ҳара иаҳбарҭоуп шәара акырӡа аҵакы змоу аҭоурыхтә нҵамҭақәа еиқәырханы ишшәымоу. Шәанаауазгьы ҳзаажәгеит урҭ рахьтә, ҳаԥхьа иқәуп, ҳара иаҳҭахуп, убыс еиԥш аҳәара ҟаҳҵоит шәара шәахь, абарҭ асалам шәҟәқәа иргәылоу ахшыҩҵак ҳаилшәыркаарц маҷк. Абри избоит Омар Беигәа имонографиа аҟынтә иааго аҭәҳәақәа, иара убас Аԥсны даара ибзиаӡаны еицырдыруа Орҳан Ашамба шәара шәахь ииҩыз асалам шәҟәы убыс еиԥшгьы аҳәоит, саҳәшьеиҵб Басариа-ԥҳа Иарна ҳәа нас далагоит иҩымҭа, шәара иацышәҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Абра иску абӷьыц иануп арахәтә ҳәа. Жәеиԥшьи жәеиқәеи леихызххьада, агеи ашьхеи мҩа рыбжьыздахьада? Ала мырцәа, ахьча мыртәа, уара уацҳан иурчит, сара саҭәҳәан исырдеит. Аиҭар импы ианысҵеит, аиҭар импы иаҟазеит. Ирӷьацеит, ирҽеит, зқьы-рҳа шәкы абна илеиҵеит. Даҽа ҭәҳәак, уа уаныга, уа багъьаҭа, уа шашлыка, уа шанырца, уа дақаца, уҿы ҿасҳәеит, ухы хысҵәеит, шьҭа ԥхасҭа узыҟамҵеит. Тьфу! Абас иҟоуп. Насгьы ирацәоуп даараӡа асалам шәҟәқәа. Орҳан Ашамба ииҩыз саҳәшьа еиҵбы, саҳәшьа ҳәоуп изырҳәо Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа ҳара, саҳәшьа ҳәоуп усгьы ишыжәдыруа иаҳҳәоит. Бгәырӷьа шәҟәы исауижьҭеи акрааҵуеит, сара сҿынтә ибҭахқәаз аубыхқәа ржәабжь зну атеип ианҵаны ибзынасышьҭуеит. Уи хҳәаара амаӡамкәа уа иануп, шәазыӡырҩыр еилышәкаап. Амала, хьаас исымоу, инасышьҭыз акыр иаԥсазар, сзеигәырӷьауа ауп, аха акгьы иаԥсамзар, шәаргьы шәхы шәсырхьны, сџьабаагьы амала ицазар ҳауп. Даараӡа зегьы сгәы рзыбылуеит, аха сышәзаԥхьап абыржәы Сҭампылынтәи 1975 шықәса рзы Омар Беигәа иааишьҭыз асалам шәҟәы. Ҳафырԥҳәызба Басариа-ԥҳа Иарна, мшыԥсы ауп, сыҷкәын, баҳзынхьуеит, иҭабуп, ҳаргьы убас зегьы ҳашәзынхьуеит. Анцәа иҳаиараӡар, ҳаиниап. Исҳәаша рацәоуп, аха абӷьыц ианӡалом, ари шәҩырагьы снапы ашьцылам, аҩра сцәыуадаҩуп. Рыџьоукгьы ааркьаҿны ара ианысҵап. Актәи, ԥҳа ду, апрофессор Турчанинов ииҭаххаз Абхаз митологиеси анаҷми захьӡу сышәҟәы аиуа акы, иара иадрес ахьысзымдыруа амшала, бара бадрес ала инасышьҭуеит. Исзынаиҭ, сымшрагьы наиҭ. Аҩбатәи, уи сышәҟәы аиуа даҽакгьы бара бзыҳәа иацнасышьҭит, ианшәаулак ишшәауз ирласны исырдыр. Ахԥатәи, сара 75 шықәса срықәуп, Уи аҟара зхыҵуа ара иаԥхьаҟатәи имҩа ауцәахом. Исҳәаша, исыҩша рацәаӡаны схы иҭоуп, сгәы иҭоуп, шәыҟәны аҭыгара сзахьыгӡома сыздырам, сгәаҟны иааҭызгаз ари ашәҟәы иагхақәаз рацәоуп. Урҭ рхарҭәаара сара сахьымӡар, имыӡӡааит ҳәа сышәҟәы акы адаҟьақәа нарыҵаҩны, маҷк иаахасырҭәааит, уи реиҳа сзықәгәыӷуа ԥҳа ду Турчанинов изы насышьҭырц исырхиеит, инасышьҭырц аҩышәҟәык шшәықәшәаз ансбырдырлак ашьҭахь, уигьы насышьҭуеит. Аԥшьбатәи, сыҷкәын, баншьцәа ирыжәлози, Фазил Скандер ижәлози, ианшьцәа ирыжәлози, убарҭ сырдыр. Ԥҳа ду, апрофессор Турчаниновгьы аԥсуаагьы ашәуақәагьы нарылакны, зегьы сымшра рыҭ. Кавказиаа зегьы шәымш аабзиахааит. Ҳфырԥҳәызба, аҭак ырласны иаашьҭы сыҷкәын Беигәа Омар. Асалам шәҟәқәа анаауаз ирласны аҭакқәа зыҩуан, аха зны-зынла амҩа ианықәхоз ыҟан. Усҟантәи аамҭа ишыжәдыруа еиԥш, арҭ ашәҟәқәа аимадара ус имариамызт, ара Аԥснытәи ашәҟәқәа рышьҭӡомызт, ижәдыруеит, КГБ аарышьҭыхны ианрышьҭаз зегьы ҳаимадара иаԥырхагахон акәымзар, аӡәгьы дацхрааӡомызт. Убри аҟнытә еиҳаракгьы сара Ленинградынтәи акәын асалам шәҟәқәа сышышьҭуаз, насгьы Турчанинов ишәҟәқәа уахь исышьҭуан, Омар Беигәа ишәҟәқәа Ленинградҟа исзааишьҭуан, абас акәын ҳара Ленинградоуп иҳацхрааз, ҳаимадараҟны еиҳаракгьы ҳаицәажәон, ҳгәы былуан, абрахь иаар, убри акәын зегь реиҳа иаҳҭахыз, асалам шәҟәы рҿы ианысҵозеи, ҳбызшәа шмыӡыз, аԥсуа школқәа шыҟоу, аинститут шҳамоу, атеатр шҳамоу, артистцәа бзиахәқәа шҳамоу, ҳаҷкәынцәа ирацәаҩӡаны аҵара Москва ишырҵо, егьырҭ ақалақь дуқәа, Москвоума ҳәа анырцәоума, уахьгьы иҟоуп аҵара зҵо ҳәа, убас рнаҳҵон, уи дара ргәы арӷәӷәон, абрахь ара еиҳагьы иргәанарԥхон. Раԥхьатәи Махинур исзылҩит асалам шәҟәы абас, 12-ҩык аԥсуаа абра Ҭырқәтәылантәи атурист иаҳасаб ала убрахь Аԥсныҟа инеирц ргәы иҭоуп ҳәа. Нас раԥхьа лара даарышьҭит амҩа гәалҭаразы, нас убарҭ рызегьы еицны абра иааит, ара усгьы исгәалашәо ыҟоуп усҟантәи аиԥыларақәа заҟа агәыблыра ду аҵаз, рылаӷырӡқәа рыла ихыҳәҳәыла, даргьы ҳаргьы, сара исгәалашәоит, Орҳан Ашамба убриаҟара патриотуп, абра даныҟаз, аԥсуаа данрыҿцәажәоз, ну, ибжьы цеит, уаҳа дызцәажәомызт. Нас дагьычмазаҩхеит убри иахҟьаны, ашорагьы шьҭихит. Аха, ну, убри акәын иара дзышьҭаз иашьцәа рбара, абратәи аԥсуаа шԥанхои, ҳара дара ҳашрышьҭаз еиԥш, даргьы ҳара иҳашьҭан, абрахь иаар рҭахын, ҳаигәныҩыр акәын, ашәҟәқәа ҳабжьыслар акәын, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Ну, иахьатәи аамҭа анцәа иџьшьоуп, ижәбоит, шьҭа ҳцоит, ҳаауеит. ҳабжьоуп. Ҳәарада, ишазгәашәҭаз еиԥш, ҳаибабарақәа зегьы ирыҵоу агәыбылроуп. Нас, Ҭырқәтәыла ҳзыҿцәажәахьоу аԥсуаа роума, ара иҟоу аԥсуаа роума, нас, ишышәҳәаз еиԥш, ҳалаӷырӡ маакәа, ҳгәы мыԥшаакәа ҳаицәажәаӡомызт ҳәа, убыс еиԥш, ҳзырҟаҵоз зегьы агәыбылра акәын, нас, ашьа ахала аҽадыруеит ҳәа шырҳәо еиԥш, ауаҩы, уи ныруеит, хымԥада. Усҟантәи иҟаз агәыбылра, нас, аибабара даараӡа иуадаҩын. Иахьа ҳаибабара ыҟоуп, ҳаимадара ыҟоуп, убри иҵегь аԥхьаҟа арӷәӷәаразы, убри уаанӡатәи агәыбылра иҟаз иахьа амырӡразы мҩақәас ижәбои? Агәыблыра ҳабжьазароуп. Агәыблыра, ауаа ианрыбжьам, иакны жәларык еиԥш изыҟалаӡом. Бзиа еибабозароуп, пату еиқәырҵозароуп, ирҳәо, ируа рус рыԥсадгьыл иазкызароуп. Убас ианыҟамла, нас, ажәлар зыӷьацаӡом, ԥхьаҟа изцаӡом. Абри ҳара уажәы иаҳхашҭит ажәа апатриотизм ҳәа иҟаз. Убри ажәа ҳмыршҭыроуп. Насгьы абызшәа. Абра саԥхьа иқәуп, сышәзаԥхьар сҭахуп, Оливер Уендел Холмс ииҳәаз, «Каждый язык — это храм, где бережно хранятся души говорящих на этом языке». Ари даара аҵак ду амоуп. Аԥсышәала уанзымцәажәа, уиаҟара агәыбылрагьы ҟалаӡом. Аха са излазбахьоу ала, абызшәа ззымдыруагьы згәы былуа ауаа, урҭгьы рацәаҩуп, урҭгьы ҳрыгәҭасыр иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аха абызшәа амырӡра ҳашьҭазароуп зегьы. 1989 шықәса раахыс, Москва еиҿкааны, иҟан, уажәыгьы иҟоуп аԥсуа школ. Уа даара ирацәоуп еиднакылаз ахәыҷқәа. Ари ара аибашьра анцозгьы, ара иалҵыз, уи инеит, уи, культуратә центр еиԥш, убас ҳаиднакылон зегьы. Ну, аҵыхәтәантәи аамҭа, аиаша шәасҳәап. Уи шәара еиҳабыс шәаман. Ааи, уи сара, исыдырҵан, убри аус мҩаԥызгон, ишымҩаԥызгоз сыздырам, аха абызшәагьы дсырҵон, дара, ҳаԥсуаагьы убри ашкол еиднакылон. Инеиуаз ауаа уаагьы еибабон, аҭаҳцәа роума, астудентцәа роума, аспирантцәа роума, дара ҳаҭәқәа аԥсуаа рыдагьы егьырҭ аурысқәагьы неиуан, азахәаагьы неиуан, Махачкалатәи иҟаз астудентцәагьы аннеиуаз ыҟан, нас астудентцәа реидкыла, убригьы ҳашкол аҟны акәын иахьыҟаз. Аспирантцәагьы еизеит уа, имҩаԥыргон аконференциақәа, имаҷымкәа аконференциақәагьы мҩаԥыргеит, знгьы аҳәынҭқарратә дума, убра аконференциа мҩаԥаагеит. Убрагьы раԥхьаӡа, аԥсуа бызшәа иҩныҩуа, иҟазҵаз убарҭ ҳаспирантцәеи ҳастудентцәеи ашкол хәыҷқәеи роуп. Ари аус икамыжькәа, убри, убасҟан ашьапы ишықәгылаз абыржә хәыҷык ихьысҳахеит, сҳәеит, аха макьана иаҳцәымӡӡац, убри ашьаҭа, аха ирӷәӷәатәуп, ԥхьаҟа игалатәуп, ирӷәӷәалатәуп. Ирина Борис-иԥҳа, нас, ҳаицәажәара ҳалагаанӡагьы, нас, акамера аус ауӡомызт усҟан, убас еиԥш шәҳәеит, нас, Ҭырқәтәылаҟа сцара сара сзын насыԥ дук иаҩызахеит ҳәа, ииашаҵәҟьаны ааигәа Ҭырқәтәыла шәыҟан, ижәбеит уаҟа аԥсуаа рынхашьа, рынҵышьа, Нас аԥсуааи шәареи хымԥада имаҷымкәа аизарақәа, аицәажәарақәа мҩаԥыжәгеит. Урҭ рахьынтә шәара иҟашәҵаз алкаа. Ари Ҭырқәтәылаҟа, Сҭамбулҟа ҳцара еиқәзыршәаз Папа-ԥҳа Махинур лоуп. Ишысҳәаз еиԥш, Омар Беигәагьы, Орҳан Шамбагьы, лара Махинургьы рышәҟәқәа рҿы ирыҩуан, арахь бааҳаԥхьар ҳҭахуп, ҳаибабар ҳҭахуп, аха урҭгьы аусқәа рымамзи, иалымшеит абыржәы. Сгәы иалоуп зегьы рыԥсы ҭаны иахьысымбаз. Аха сара абыржә избаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа убриаҟара апату ҳақәырҵеит, убас ҳрыдыркылеит, абри ҳәынҭқарра дук ахаҭарнакцәа неизшәа, убас, ну, гәыкала рнапқәа ҳакәыршаны, рылаӷырӡқәа хыҟәҟәала. Убра дысгәалашәоит ӡӷаб хәыҷык 14 шықәса зхыҵуаз, ланду даԥсыуоуп, лабду дубыхуп, ланшьа Ерҳан ихьӡуп, абра аибашьраангьы дааны деибашьып. Ааи, ааи, уи рыжәла иашаны ишәҳәеит. Убри Ерҳан иаҳәшьа амчыбжь дуӡӡак дышҳацыз дҳацын лыԥҳа хәыҷгьы, ҳаргьы ауха ҳанеиԥырҵуаз ахәыҷы аҵәыуара даҿын. Аҵәыуара даҿын, схәы-сжьы гылон, дара рызегьы. Ҳнарыԥхьеит аконцерт ахь. Махинур еидкыланы илымоуп убра 15 рҟынӡа аԥсуа ԥҳәызбақәа амырзакан зырҳәо. Ажәытә мырзаканқәа имырӡӡакәа ашәақәа, дара рышәҵатәы уҳәару, убри аҩыза аконцерт ҳдырбеит, арахьгьы иаахьеит дара, Уарада ахьӡуп убри ансамбль ирымоу, уи ашьҭахь иқәгылт аҿар. Аҿар еидкыланы имоуп Џьенгиз Гогәуа. Абри Шамиль Вақфы ҳәа ирҳәоит дара, адернеқь, Кавказаа еидызкыло, убрагьы ҳрыдыркылеит. Уброуп алекциа сахьаԥхьа, абри Турчанинов ишәҟәы иазкны еизеит Кавказаа рыжәларқәа рхаҭарнакцәа, даара интерес аман, ирыдыркылеит, иазыӡырҩуан абри алекциа, нас азҵаарақәагьы сырҭон. Дықәгылт убра шаԥсыӷк, убас иаргьы араб бызшәахь еиҭеигеит Турчанинов ишәҟәы, абыржәы иаарласны иҭыҵраны иҟоуп иҳәеит, шьҭагьы иҭыҵыр ҟалап, сгәы иаанагоит Махинур абыржәы данаауа иаҳзаалгап ҳәа. Нас убра абри ишәсырбар сҭахуп зегьы, абри аҩыза аҳамҭа сырҭеит, убри Гогәуа Џьенгиз дызхагылоу Шамиль Вақфы исырҭаз абри аҳамҭа. Даара угәы иахәаратәы иҟоуп, аԥсуара камыжькәа, абызшәа камыжькәа, дара-дара кеибамыжьуа, рнапы еикәыршаны иахьыҟоу. Насгьы избаз убриоуп, имаҷҩым арахь аара зҭаху. Имаҷҩым ауаа абри ҳаԥсадгьылоуп, Аԥсны ҳаԥсадгьылоуп ҳәа зҳәо. Убригьы даара, даараӡа сгәы иахәеит. Исҳәарц исҭаху, абарҭ асалам шәҟәқәа Омар Беигәа сареи иҳабжьаз, урҭ уажәы аинститут аҿы, бызшәадырратә институт аҿы Емма Қьыл-ԥҳа напхгара зылуа адиалектологиатә сектор аҿы Омар Беигәа ибиографиеи, иара ирҿиаратә мҩа иазку хышәҟәыкны иҭыҵран иоуп, убрагьы ианылоит абарҭ асалам шәҟәқәа. Дара аныхәыҷқәаз, абызшәа амырӡразы аԥсуа шәҟәык, ԥсыуа шәҟәык анырԥыхьашәалак, иаԥхьар руӡомызт усҟан, ианырыпҟозгьы аан, ирымырхуан. Иҟоуп иҭаркқәазгьы аԥсуа шәҟәқәа иахьрыԥхьоз азы. Аҳәынҭқарратә программа, ари ҳәынҭқарра усуп. Ари аӡәык, ҩыџьак, 10-ҩык ракәзааит, 100-ҩык ракәзааит, ари иҟарҵаша, ари аҳәынҭқарроуп иҟазҵаша, Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа абрахь раагара. Ари раԥхьа иргылатәу усуп. Ирина Борис-иԥҳа, даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, гәахәала ҳашәзыӡырҩит, ишышәҳәаз еиԥш, еиқәырхатәуп ҳҭоурых, еихаҳалатәуп, иацтәи ҳҭоурых анаҳцәыӡ, уаҵәтәи ҳамш аԥеиԥш аиоуӡом, уи еилкаау усуп. Сара агәра згоит, сагьақәгәыӷуеит, Аԥсны иҟоуп убырҭ реиԥш аԥсуаа, Аԥсны зыԥсеиԥш бзиа избо, Аԥсны аӷьацара, аҿиара иашьҭоу ауаа. Убарҭ рҩызцәа ауаа есымшагьы иҟан, уажәгьы иҟоуп, уашьҭангьы иҟалароуп. Убри абзиабара аҿар ирылааӡатәуп. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уахатәи ҳдырраҭара далахәын Москва ақалақь аҟны инхо абызшәадырҩ, афилологиатә наукақәа ркандидат, ҷыдала аҳәаанырцә инхо аԥсуаа ирзыҟоу згәы былуа Ирина Борис-иԥҳа Басариа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараанӡа.